Ég heiti Ólöf María Ásmarsdóttir. Ég BS-nemi í íþróttafræði í HR og eins og stendur þá ég í skiptinámi í German Sport University í Köln í Þýskalandi. Allt þessi auðveldari ferli ótrúlega mikið fyrir mér. Þau voru bara til staðar alltaf og það bara, þau voru svo tilbúin í að sýna mér mismunandi staði líka og hvað væri í boði og hvernig ég gat gert hlutina, hvernig ég gat sótt og þú veist, þeir komu mér í samband við allt fólkið hér og allt svona, sko. Þetta bara draumaskóli fyrir íþróttamann. Draumaskóli fyrir íþróttafræðinga. Bara allt sem dettur í hug er hérna. Þú getur verið í sports management eða íþróttasálfræði og alltaf nokkri hjólaáfangar sem fara hérna bara að hjóla á fjöllum og hér er körfubolti og tennis og frjálsar og fótbolti og við erum að fara í fimmleikasalinn. Þetta er uppáhaldsstaðurinn minn hérna. Og síðan næsti salur þar er blakið. Síðan er hér sem sagt svona rannsóknarstofur. Hér erum við komin í sundlaugina. Hér er bara kennt dýfingar, hér er kennt björgun, sundkennara. Það væri bara geggjað að fá alla eitthvað út til að kynnast þessu, til að kynnast hvernig það er að vera í íþróttafræði háskóla. Og þetta er bara tækifæri til að kynnast nýju fólki, kynnast fólki frá mismunandi menningarheimum. Þetta er Valtteri, Petrus og Williami og Cameron. Þetta er bara miðvikudagsdinner, alltaf nýjur staður. Þess að við erum bara með svona group chat þar sem ykkur velur bara stað og þá förum við bara öll þangað. Bara ekki missa af þessi tækifæri að fara í skiptinám. Af því að, af hverju ekki að fara?